Муркаш районӗнчи Ҫурлатӑри ялӗнче пурӑнакансем юнашар вырнаҫнӑ выльӑх-чӗрлӗх комплексӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр. Ферма тавралӑха усал шӑршӑ сарать, ҫитменни нумаях пулмасть, унта тислӗк управӑшӗ татӑлса кайнӑ. Тасамарлӑх яла та ҫитнӗ. Ҫынсем кун пирки тӗрлӗ ведомствӑна пӗлтернӗ, анчах нимӗнле улшӑну та пулман. Вырӑна Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Ку тасамарлӑх тислӗк управӑшӗнчен юхса тухнӑ, тет ял халӑхӗ. Чӑнах та, тавралӑха тӗпченӗ хыҫҫӑн Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем навус пухмалли икӗ лаптӑк тупрӗҫ. Тӗрӗссипе ҫапла пулмалла та, пӗри тислӗкпе тулсан иккӗмӗшпе усӑ кураҫҫӗ. Анчах та ӑна йӗркелесе ӗлкӗреймен пулмалла. Тасамарлӑх ҫырма-ҫатрапа юхса юнашар вӑрмана ҫитнӗ. Ҫынсен сӑмахӗпе вырӑнти агрокомплекс тавралӑха варалани пирки чылай ҫӗре пӗрре мар ҫырнӑ. Анчах та усси пулман, тислӗк ҫаплипех уя юхать. Кӑҫал лару-тӑрупа Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем кӑсӑкланнӑ. Ун хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемшӗн яваплӑ специалистсем вырӑна ҫитнӗ. Тӑпрана тӗпчеме анализ илнӗ. Анчах та вӑрманти кӳлле никам та тӗрӗслеме васкамасть, тет халӑх. Вӑл пӗтӗмпех каяшпа тулнӑ. Тасамарлӑх виҫӗ ҫухрӑм парӑнтарса ялти пӗвене те ҫитнӗ. Пӗтӗм таврана сӑмсана ҫуракан шӑршӑ сарӑлнӑ. Аптраса ҫитнӗ ҫынсем пӗвене юхтарса янӑ. Ҫак халь тулли пулнӑччӗ вӑл. Халь ҫак шу юхнипе кӑштах чакрӗ. Шу юхнӑ тӗлӗнче ҫав кӑна ӗнтӗ унта. Так уҫман пулнӑ пулсассӑн халь те пулин тулли ларатчӗ вӑл. Ялти выльӑх-чӗрлӗх те вараланнӑ шыва ӗҫсе сахал мар нушаланнӑ. Ӗнесем ҫавӑнта ҫӳренӗ пирки, ҫавнашкал шусам ӗҫнӗ пирки чирлесе кайса ветеринарсем унсене вӗсем уколсем туса ҫӳресе и ине чупма вӑхӑт ҫитет те чупмаҫҫӗ, тӑват-пилӗк раз чуптараҫҫӗ. Ҫынсем инкек тухасран шикленеҫҫӗ. Ку вӑл ялти пӗртен-пӗр пӗве. Ӑна уҫса янипе шыв самай чакнӑ. Кун пирки эпир ҫырнӑ район пуҫлӑх патне, сельсовет пуҫлӑхӗ патне, МЧС пуҫлӑхӗ патне, Петров Евгений Иванович патне. Гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру комитетӗнчен хурав килнӗ. Пӗвене хӑҫан йӗркене кӗртессине палӑртман-ха хальлӗхе. Ҫурлатӑрисене ял пуласлӑхӗ шухӑшлаттарать пулсан, экологсене вара Атӑл шывӗн пахалӑхӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн ҫав навозлӑ куччӗсем, мӗнсем йӑлтах ну, шывпала пӗрле юхса килеҫ ҫак Моргаушка шывӗн притокӗ ҫине. Ҫак Моргаушка шывӗ вара Ункӑ шывне юхать, а Ункӑран малалла Атӑлра, Атӑла варалать. Атӑла чылай пӗчӗк юханшыв юхса кӗрет, вӗсен тасалӑхне вара никам та тӗрӗслемест. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ӗҫмелли шывӑн пахалӑхне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ҫакна тума 2024 ҫулччен вӑхӑт уйӑрнӑ. Ыйтӑва тимлеме Раҫҫей халӑх фрончӗн специалисчӗсене шаннӑ. Шел пулин те, юханшывсене варалакан лаптӑксене тупсан та вӗсене тасатма васкамаҫҫӗ, теҫҫӗ хастарсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.